"Man wasala soffan wasalahullah." Arèya. "Man wasalahu wasalahullah." Orèng mon nyambhung saf kana' arèya bâgiyânna asambhung bi' Allah. "Wa man qata'a soffan qata'ahullah." Naudzubillah. Tapè mon orèng lo' rapet pegghâ' bi' Allah. Nah, pegghâ' bi' Allah, bâ ollè dimma salamet. Mèlana arèya sè èkatako' kana' orèng abhâjâng dhân-bâdhân nèko ca' korang ajar, nyam. Mon kakè berjamaah, ko' la berjamaah, jhâ' kakè èkoca' korang ajar ka Pangèran, korang ajar ka Kanjeng Nabi. Lo' ndak atoro', kan? Santrè lo' atoro' kèyaè Nabi korang ajar. Apa polè lo' atoro' Kanjeng Nabi, lo' atoro' Allah. Jhâ' ghâbây ènthèng dhâ-kadhâ. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله: ومن المحافظة على الصلاة والإقامة لها المداومة والمواظبة على فعلها في الجماعة. Bân panèka tamaso' dhâri araksa attas bhâjâng bân ajhumennengngaghi dâ' bhâjâng, dhinèng malanggheng, wal muwadhabah bân marutin, ala fi'liha attas alakowaghi solat è dhâlem berjamaah. Tiba abâ'na ca' Madhurâna tamaso' orèng muqimus shalah. Arèya orèng sè lo' tomana abhâjâng kadhibi'. Jhâ' pang-ghâmpang kakè abhâjâng kadhibi'. Abhâjâng kadhibi' rè kaèlang. Bâdâ ulama sè lo' ngessa'aghi. Orèng abhâjâng kadhibi' padâ bi' lo' abhâjâng. Mèlana mon orèng lambâ' rè kana' para ulama, mon lo' nyapo' sobbhu arè sè èlabât sampè' pèttong arè. Mon orèng matè ana' arèya kèng bâlâ dhunnya. Tapè mon lo' nyapo' sobbhu bâlâ akhèrat, dhu rajâ'ân bâlâna. Coba cè' rajâna. Rèya orèng mon abhâjâng kadhibi' bâdâ sè ngessa'aghi, bâdâ sè lo' ngessa', raos sè mu'tamad pagghun essa, sè penting kor la teppa'. Bân polè, mon abhâjâng kadhibi' rèya kemma sè teppa'na khoso' jiyâ sè ollè ghânjhârân. Enga' dâ' Allah teppa'na takbir, ya ollè ghânjhârân takbir malolo. Enga' dâ' Allah teppa'na sojud, ya ollè ghânjhârân sojud malolo. Eneng bhâjâng. Arèya. Dhâddhi, bâ'-abâ'na ayo abhâjâng berjamaah. Tekka mèdhâl lo' seppat ka masjid neng langghâr dhibi'. Lo' seppat ka langghâr dhibi', neng kamar bi' binèna. Orèng rèya kana' èsebbhut tapè-tapè. Orèng lakè binè cè' polè abhâjâng sè roja bhâreng, ngakan soro abhâreng. Arè orèng lakè binè. Mon bâdâ lakè binè, sè lakè pa' la lapar la du'-nyendhu' dhibi', sè binè lapar du'-nyendhu' dhibi'. Teppa' ka kalowarga apa jiyâ? Kèngaè. Abhâreng mabiyasa. Ayo lè' sè ngakana ngèrèng ka sadhârâ. Salang dântè'. Apa polè berjamaah? Ngartè kana'? Wa dzalika li anna sholata fil jama'ati tafdhulu ala sholati wahdahu bi 27 darajatan, ya. Dhinèng ka'dissa muwadhabah ala fi'liha wal fil jama'ah. Dhinèng ka'dissa muwadhabah, haram soro muwadhabah. Li anna sholata. Karna saongghuna bhâjâng dhâlem berjamaah panèka ngalebbi utama attas bhâjângnga orèng halè kadhibi' orèng, kalabân jhârâ' bârâmpa? Kalabân 27 dârâjhât, kalabân 27. Kèra kacè. Mon abhâjâng berjamaah kana' khoso' lo' khoso'a, arèya 27. Kèng mon lo' khoso' 27-ra kèpa. Mon lo' khoso', mon khoso' 27 merras, mon lo' khoso' 27-ra kèpa. Ta' pendhâ' ghi' ollè 27 maghubâ kèpa. Kèng karo iyâ kana, è dinna', è zaman satèya sè bânnya' lo' merhatiyaghi. Kana dâ' iyâ. Makro neng bhâjâng berjamaah arè macem duwâ'. Kèngaè rèya, perhatiyaghi. Mon santrè kodhu alako kana. Kodhu merhatiyaghi. Dhâddhi mon bâ' lo' merhatiyaghi apa? Bhidhâna kakè nyantrè bi' na'-kana' sè bong-embongan. Kèngaè jârèya. Kèngaè. Bâdâ makro ahubungan bi' bhâjâng. Enga' apa? Berjamaahna teppa' kèng lo' nondhu', ajhelling ka attas bâkto abhâjâng, adhângnga. Arèya pagghun 27 kèng kèpa'. Karna makro hubungan dâ' bhâjâng, bânnè dâ' berjamaah. Berjamaahna ghenna kèng jhujhu kemmè è jâ-kajâ. Jhujhu kento' è jâ-kajâ. Jhujhu padâng è jâ-kajâ. Arèya hubungan ka bhâjâng, bânnè dâ' berjamaah. Dhâddhi 27 pagghun èkollè. Tekka' pa'-kèpa'. Satèya berjamaahna ghenna kèng lo' khoso', pagghun 27, kèng kèpa'. Tapè manabi makro jâ' hubungan bi' berjamaah, adâ' ghânjhâr. 27 lo' èkollè sakalè. Dhâddhi kala' dâri rèya kana, bânnya' orèng rèya abhâjâng bân bâkto dâ' masjid, ternyata paghi' neng akhèrat lo' ètemmo sakalè adâ'. Adâ' ghânjhâr pagghun dâ' masjid. Arèya. Karna mèlana mayu' toro' ponapa sè, karna sir, apa? Parèntana Kanjeng Nabi rè sirrun min sirrillah. Kèngaè jârèya. Jhâ' teng-enteng ka dârèya. Ijhâ lakona sètan, abâ' la rassa cè' bhâjâng, jhâ' berjamaah dâ' masjid ko' bân bâkto. Cè' komong sè ngoca' rassa cè' bhâjâng, padahal adâ' pa-apana jârèya. Kèngaè jârèya. Apa? Sè partama, essap lo' loros. Dhika kè mangghu berjamaah adâ' pa-apa. Essap rè paloros, sè koca' loros kadâ' emma. Tongkang makmum molaè dâri dâjâ sampè' ka lao' rè kodhu loros. Tongkang. Jhâ' mètong ghârighi', mètong tongkang. Yâ. Nomer duwâ', lo' rapet. Orèng berjamaah rè kodhu rapet, kana. Sè koca' rapet kowa, mètal kakè apolong bi' sèngko', tang lengngen sè kangan ngèdhing dâ' lengngen kacèrra kakè. Tang lengngen sè kacèr ngèdhing dâ' lengngen kanganna kakè. Sajâdâ, sajâdâ jâ-rajâ. Ai, èkennengngè bi'-dhibi'in, adâ' la ghândhu kèlan ngadhâ', dâ' pa-apana, jâ. Lo' ollè ghânjhârân mangghu berjamaah. Padâ-padâ lo' ollè ghânjhârân la tè' la. Abhâjâng è romana ra, ta' so-lesso. Enjâ'. Arè kan tamaso' lakona sètan. Èpalebur berjamaah, tapè èghundhek neng jârèya. Mèlana dâ' imam kana', bâ'eng mon ngimamèn, sabellunna atakbir, ngèrèng paloros, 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 parapet, parapet. Sè è budi kaadâ', kaadâ'. Dâpa' dâpa'. Dâ', ya Allahu Akbar, è budi apa cang sè è budi? Ajâ imam goblok. Kèngaè jârèya. Enjâ' ghuna kana'. Perhatiyaghi sènga'. Ini masjid-masjid di mana-mana, engko' towa abhâjâng è ampè la, ya Allah, dârem, kabâdâ'ân kadhâ' dârem. Arèya orèng soro-soro parapet, "Man wasala soffan wasalahullah." Arèya. "Man wasalahu wasalahullah." Orèng mon nyambhung saf kana' arèya bâgiyânna asambhung bi' Allah. "Wa man qata'a soffan qata'ahullah." Naudzubillah. Tapè mon orèng lo' rapet, pegghâ' bi' Allah. Nah, pegghâ' bi' Allah, apa ollè dimma salamet? Mèlana arèya sè èkatako' kana' orèng abhâjâng dhân-bâdhân nèko ca' korang ajar, nyam. Mon kakè berjamaah, ko' la berjamaah, jhâ' kakè èkoca' korang ajar ka Pangèran, korang ajar ka Kanjeng Nabi. Lo' endâ' atoro', kan? Santrè lo' atoro' kèyaèna bi' kora ngajhâr. Apa polè lo' atoro' Kanjeng Nabi, lo' atoro' Allah. Jhâ' ghâbây ènthèng dhâng-kadhâng nèka. Ngartè? Arèya. Allah. Jadi, kèngèng, arèya sahubungan bi' berjamaah, loros, rapet, noro' buktè. Ah, rè. Arè kana' sè saè dâ' iyâ, rè. Arè imam, rè. Kana' kan takbir ma' imam pakajâ, rè. Allahu Akbar, baru Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah, baru sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar, baru Allahu Akbar. Napa bâ'na lo' bisa dâ' iyâ? Pambudiyân dhiddhi' lek. Allahu Akbar. Arè ghi' budiyân. Tapè sè bânnya' sè tèabâr. Allahu Akbar. Sami'allah. Allahu Akbar. Arè bânnè makmum kan. Imam arè bahasa Arab. Makmum bahasa Arab. Kèng bâca Madhurâ. Imam orèng sè ètoro' bunte'. Makmum orèng sè noro' bunte'. Arèya mon èbâca Madhurâ. Mon dâ' iyâ bânnè noro' bunte', akerrap nyamana. Iyâ kan? Bahkan bâdâ sè ngadâ'. Lebbi-lebbi teppangnga sojud sènga'. Bi' Kanjeng Nabi du'aaghi. Orèng sapo jâgâ dâri apa nyamana, imam ghilo'-ghilo' jâgâ dâri sojud la jâgâ ka adâ'. Mandhâr èobâ hemar bi' Allah. Sènga', arè bâdâ kenyataan. Nyoba, wah, ghun madhâlâ jhâ' kèng la dâ' iyâ la kadhâlâ èobâ hemar. Kenyataan èobâ hemar ongghu bi' Pangèran. Ding la jâgâ dâri sojud cèthak èobâ hemar. Mèlana dâ' imam soro pakajâ, "Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah." Ta' mellè serasi. Bâdâ imam lo' èpakajâ. Laonan iyâ makmum adâ' talbus dibâr salèbâr. Lo' serasi kana. Tèkan malè ngèdhing. Rè, arè orèng ko' ngimami dinna', sè bâdâ neng dissa lo' katèla' ka engko'. Sè bâdâ dissa lo' katèla' ka engko'. Ya. Mon èpakajâ bi' engko', arè makmum. Jhâu kan dinna'. Allahu Akbar, oh, alabbar. Berarti, ya. Sami'allahu liman hamidah, oh, waladdah. Jâgâ. Allahu Akbar, oh, alabbar. Tao. Mon imam laon kan lo' èkèdhing. Adâ' imam aruku', bâdâ imam sè bâdâ sè ghi' naddhek makmum. Bâdâ imam ghilo' aruku', makmum la bâdâ sè aruku'. Arapa? Imam teppa' ka imam goblok. Poko' adâ' kaèna goblok. Goblok kakabbhi. Bhârâ la ngèrèng. Engko' parlo la ngajhi bi' kakè, ta' kèng malè èlakonè kana. Èlmo rè mon èlakonè cekka'. Bân sènga'. Èlmo rè dhâddhi pertanyaan, "Wa an ilmihi madza amila bih?" Engko' bi' kakè nyaman-nyaman andi' èlmo. Andi' èlmo rè dhâddhi pertanyaan. Sènga'. Budhu dhâddhi masalah, andi' èlmo dhâddhi masalah è akhèrat paghi. Dâ' remma engko' bi' ngamallaghi apa enjâ'? Tao jâ' rèya wajib èkalako apa enjâ'? Tao jâ' rèya sonnat èkalako apa enjâ'? Tao jâ' rèya haram ètinggal apa enjâ'? Semestèna kalako dâ' iyâ apa dâ' iyâ apa enjâ'? Dhâddhi pertanyaan è ajunanna Allah paghi. Dimma yu' patoman teppa'. Arèya, kama warada bil hadits sahih, akadhi sè dâteng bi' kalabân bhârâng ponapa hadis sè sahih. Jâ' lakar 27. Faman tahas, arèya. Faman tasahala bihadzal ribhid diniyil ukhrawi alladzi la ta'aba fi tahsilihi wa la masyaqqata fi nailihi, faqad azumat an masalihid dini ghaflatu wa qallat fi amril akhirati raghbatu. La siyama wa huwa ya'lamu min nafsihi kathrata ma yatahammaluhu minat ta'ab. Pasèra orèng sè aghâbây ènthèng, sè ènthèng kalabân panèka bâtè, 27 jârèya. Sè bângsa aghâma, sè bângsa akhèrat, alladzi kang bâtè sè tadâ' kapayan dâlem ngasèllaghi bâtè jârèya, bân tadâ' kamasakkadhân dâlem ngaollè bâtè. Mon kakè ènthèng, faqad azumat an masalihid din ghaflatu. Maka ongghu aghung rajâ dâri maslahat aghâma ponapa lopana orèng. La cè' lopana dâ' remma kana' dâ', lo' parhatèyaghi dâ' apa, ka maslahat aghâma. Bân dhiddhi' dâlem urusan akhèrat ponapa pangalèbur orèng. La siyama, pana-pana polè, wadina orèng panèka onèng dâri abâ' orèng, kathrata ma yatahammaluhu minat ta'ab, dâ' bânnya'an bhârâng sè mèkol orèng dâ' bhârâng dâri kapaya'an. Apa polè lakar orèng la tao jhâ' cè' payana paghi' pagghun. Arè dâ' iyâ rèya. Dhân mon engko' bi' kakè ngènthèngngaghi dâ' cara cakadhâ rèya abhâjâng, sè pentèng la abhâjâng. Rapet, lo' rapet, la pecca'. Loros, lo' loros, la pecca'. Padahal kakè untuk maloros lo' capè', enjâ'. Untuk marapet lo' capè', enjâ'. Dhâddhi, mon kakè dâ' lo' parhatèyaghi dâ' jhâ' bhârâng ghâmpang, bânnè berrâ', berarti kakè kèng la lo' mèkkèrraghi cè' lopana dâ' urusan akhèrat, ya. Lo' marhatèyaghi dâ' aghâmana sakalè, ya. Lo' andi' pangalèbur untuk ajuwâng aghâma, ya. Iyâ apa ba? Wa yuqasi minal masyaqqi fi talabi ribhid dunyal yasiril haqir. Bân maksa orèng dâri kamasakkadhân dâlem nyarè bâtè dhunnya sè dhiddhi' sè èna. Tapè, ya, ca' Madhurâna. Mon urusan akhèrat maghulâ adâ'-adâ' lessona, èthèng-ènthèngngaghi. Tapè mon urusan dhunnya maghulâ la bungo abâng è jâ-kajâ. Mon urusan pèssè, wah, sabek-lerbek è pasar, lo' tao lesso, lo' tao apa. Pagghun abâ' samangat, padahal bhârâng èna jârèya. "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Tèngghu bi' Allah. Kaodi'ân dhunnya rè tipuan. Tipuan sara. Allah. Arèya. "Wa idza hasala lahu minhu syai'un tafihun bi ta'abin katsirin nasiya ta'abahu." Bân bilâ hasèl kandhi' orèng minhu rèya bâtè dhunnya. Ponapa sèttong-sèttong sè èna. Tafih sè èna, kalabân kapaya'an sè bânnya', loppa dâ' kapaya'anna orèng. Arèya, abâ' kata bâli'. Dhing urusan dhunnya sè palèng èna, abâ' loppa dâ' kapaya'an. Lo' èghâressa maghupaya. "Wa adda ma nalahu min ribhid dunyal faniyah ghunman jasiman." Bân mètong orèng dâ' bhârâng sè ngaollè orèng dâ' bhârâng dâri bâtè dhunnya sè rosak, faniyah sè rosak, ghunman jasiman dâ' parontongan sè rajâ. Agoh, mon urusan dhunnya. Masya Allah, tabarakallah. Arèya. "Afala yakhsha man ya'rifu min nafsihi hadzihil awsaf an yakuna indallahi minal munafiqin?" Allah, naudzubillah, afanallah. Apa lo' tako' pasèra orèng sè onèng dâri abâ' orèng dâ' panèka sèpat, arebbhâ dâ' mongghu Allah Ta'ala panèka tamaso' dâri golongan orèng sè munafik, ya. Lo' ko'-tako' bi' Allah èkoca' rèng munafik. Mon urusan dhunnya cè' samangat, ya. Dhing urusan akhèrat lo' merhatiyaghi sakalè. Pola kèng dâdâna bâdâ munafik jârèya. Adâ' sè katako'. "Wa fima wa'adallah. Wa fima wa'adallahu bihi minat tasykik. Minal mutasyakkikina." Bân dâlem bhârâng sè ajhânjhi pasèra Allah wa'ada. Allah bihi kalabân ma. Tamaso' dhâri golong orèng sè mangmang. Tako' mangmang ka jhânjhina Allah, mè' pas lo' marhatèyaghi, pola kèng lo' patè parcajâ, yâ. ولم يبلغن في جملة ما بلغنا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى منفردا ولا صلاة واحدة. Bân lo' dâpa' dâ' kaulâ dâlem jumlana bhârâng sè dâpa' dâ' kaulâ dhâri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jhâ' songghuna Kanjeng Nabi panèka solat kadhibi' bân ta' solat sakalèyan, wala solat bân ta' bhâjâng sakalèyan. Bâdâ hadis Kanjeng Nabi tao abhâjâng kadhibi', adâ'. Wala sakalèyan. Kanjeng Nabi magu sakalèyan lo' onèng abhâjâng kadhibi'. Arè sakarang lagi. Mastè berjamaah. وقال ابن مسعود رضي الله عنه، لقد رأيتنا وما يتخلف عنها، يعني صلاة الجماعة، إلا منافق معلوم النفاق. لقد رأيتنا, yâ. Yaktèna ongghu ngatèla' kaulâ dâ' kaulâ sadhâjâ. وما يتخلف من orèng sè cècèran dhâri berjamaah, ngarepaghi solat berjamaah, إلا منافق. Kacuali pasèra rèng munafik, ma'lumun nifaq, sè èkaonèngè munafik. Jadi sataona kaulâ, sataona kaulâ orèng mola rang-rangrraghi zaman Kanjeng Nabi. Mola rang-rangrrang berjamaah jhâ' kèng munafik. Sè èkatèla' kaulâ adâ' kacuali rèng munafik. Allah. ولقد كان الرجل, lanjhâng rèya, والله سبحانه وتعالى أعلم.